Ni sa bula vinaka, ni kidavaki tiko kei na yaua ni veidredrevaki na veiyakavi kece sara, na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka tiko nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo na itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E gode me sikakaya. Vei kemudrau na noqu itokani Dredre Ga Mo Cegu. Mada na vakabula vei ira na wekada ra liu tu mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu sara na loloma, na veikauwaitaki vei keimami. Na gauna qo e dua na gone siosio ko. Io, mai tua. Au na vakabula sara tu yani na bau somosomo Taveuni, bula vinaka Lario driver, Elena marama. Au na vakabula tale tu ga yani Port Lincoln mai South Australia qo, bula vinaka Viliame, tiko i Lebanon. Dou bula vinaka, dou bula, dou bula. Dou sa bula vinaka tale ga na staff ni Blind Persons of Fiji. Ratou dau saga ni calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Sabina Moce, Filipe Niulala, Joseph Tukana, Sairusi Raitoro, Josaia Suqesuqevanua kei Wipi David. Right. Dou bula vinaka tale ga mai na otela ni saravanua mai na Yatu Kuka. Dou bula, dou bula. Qo na Aitatuki Lagoon Resort and Spa. Io. Sema sara tu mai kina dua na gone ni Viti. Right. Laisenia Bale. Sa vakabula tu yani vei iko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Loma ni basi ni Raiwaqa na kena draiva, JL858, bula vinaka Roi, Roko Vetaia, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara mai itokani ni veivakaleleci. Ko dau yakavi oqo dau cici sara tiko i Serea. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na kena pasidia ena yakavi nikua. Io, se mani vakacava na dabe ni kaukauwa ni cagi, na veiqaravi na LM49 vei Karo TJ. Right. Mai na Moniti ki na Vakaraubuka, Vakarauwai ki na Siga Tabu, Siga Tolu na Siga Tabu, lakolako tu na veiqaravi. Karo TJ, Siga Tolu na Siga Tabu. Io. Lako tu na veiqaravi. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi yalodina. Karo TJ, bula vinaka. Au sa tamata ivalavala ca. Na noa, au siri tu mai o koya mai na koro. Io. Na tabacakacaka Sokasa. Ena vuku ni kena kau mai na isevu. Isevu. Io. Isevu, na valevale levu ni. Io, i Centenary. Keitou a sota gone i ra ya, na vuku ni kena. Na isevu ya e lai wasi vei ira na veitikotiko eso vaka na Old People's Home. Old People's Home, right. Mai o ratou tale ga mai na tikotiko ni vei ira na Saint Christopher. Mai Dalkusa. Right. Saint Christopher's Home. Dau wasi tale ga ni vei ira na koronivuli ni lotu. Right. Vei ira na gone yalewa mai Valentine Memorial School. Koya. Wasi tale ga vei iratou na gone yalewa mai ACS. Kei na itikotiko ni vei so na italatala. Right. Sa ra mai vakacegu ena nodra itavi vakaitalatala. Ra sa yacova na yabaki ni bula, ra sa tu duadua ga, dau wasei tale ga ni vei ira na isevu, ka dau mai sokumuni ena valenivolavola liu ni lotu. Right. Ena Centenary e Suva. Da raica tiko kina eso na itaba. Io. Ena gauna oqo ni sa kau tiko mai na isevu, mai na veiwasewase, na veitabacakacaka, era kau tiko mai, era mai kumuni, sa qai wasea na lotu kei na veivanua e dodonu me na wase kina. Io. Sa dau kilai tu na vanua dau wase kina na veiyabaki. Right. Au vakaraica toka na noa ni o TJ ni vaka ga tukuna o Dem. Sega noa ni Siga Tabu, io koya, au sa tu mai o koya na isevu ni lotu. Au via sara ga ya. Vinaka vakalevu sara Karua, totoka vakaoti na vo ni nomuni cakacaka ena laurai vei kemuni. Io. Ni cava na yabaki qo. Au raici kemudrau tale tiko ga, e rua na gone lamulamu qo, e rau vaka tiko ga na kuli ni kaija. Awa, na veitalanoa ni cava qo? Rogoca, au na qai semata yani na vanua tou lai cava kina. E rau na gone qo, e rau vaka tiko ga na kuli ni kaija. Dau kodro tiko ga mai vua na nona matanivale. Na tani mai, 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 mai. Yakavi nanoa, na nodatou Dredre Ga Mo Cegu, au nanuma toka mo drau a vinakata mo drau qoroqo meu kauti kemuni. Au bolei kemuni na veiyakavi taucoko sara, baleta ni oti ga na Dredre Ga Mo Cegu, au bogi iko. Au qai vaqarai kemudrau na yakavi nanoa ni oti na Dredre Ga Mo Cegu, drau sa yali. Au qai mani gole sara tu i Nadera. Duvula Road mai Nadera. Ia, ko se kai kauti taciqu mai mo drau gole i Dumuka. Au Dumuka me lai misi. Raici taciqu qo ko sini gone me kau dua na mataqali soqo lima. Soqo bici tiko. Ia. E gone lamulamu dua ni. Se kai na soqo ni cava qori, na soqo ni cava? Au a gole ko dua ga na noqu friend, e sa mai kacivi nona bula. Isa. Ena vuravura qo. Rest in peace. May your soul rest in peace, Rodney. Right. Mai Duvula Road mai Nadera. Condolences. Au qai sobu ga yani, gole sara na vakatunuloa, au lai dabe. Niu dabe tu mai na vakatunuloa, kila balabala na mataqu ena rai tu mai vaqo va na driveway. Va na driveway, ko na curucuru cake yani va na vale qo. Au dabe toka. Au sa raica sa curu yani dua na qase ni Rotuma. Seda, kemuni, seda. Au dabe sara tu ga, au sa raica. O koya na nona qai cabe cake tu mai qo va na driveway. Sa sega tale ni qai rai ni mawi se matau. Sa matana sa vakacoba tu ga mai vakadodonu vei au. Au cuva sobu. Au cuva sobu, me vaka meu via qase tiko, sega. Ko sa raici au tu ga mai vakadodonu na qase ni Rotuma qo. Curu ga yani loma ni vakatunuloa, ko sa vakadodonu sara ga yani vei au. A lululu sara ko vei au. Lululu ga sa cavuta sara ga na yacaqu ruarua. Bula vinaka, Maikeli Radua. Isa. Ko vaqo, no, I'm the twins. Au vaka sara qo vei koya, boso. Ko sa kila vakacava na yacaqu? Tukuna o koya, "I listen to your program every day." The Dredre Ga Mo Cegu. Oi, oi, oi. Yes, sir. I vei na Temesi vata na Mika? O qai cavuta tiko na yaca i Temesi, o Temesi. I vei na Temesi vata na Mika? O Temesi vata na Mika, beka ko rau sa tiko dua na room na tani. O ko na Temesi sa tau tiko na ti. O cei na cala, cei na cala? Bula vinaka Daniel Montu. Isa, Daniel Montu. Bula vinaka. Mai na Remba Circle mai Nadera, right. Dau veiqaravi tu ena base ni taxi, na White Fire Taxi mai Nadera. Right. O Daniel Montu, sa vakabula tu yani vei iko na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Dua mada na ka na vakavinavinaka levu ni sa lai, na kena toso na gauna, e. Lako vata mai na kena mona livaliva i liu. Io. Da qai vakasamataka na retio ga, da se rogoca tu ga na domo na retio, e. Io. Qo, raica e dua na kena vinaka. Io. Ni laurai ena live Facebook page. Sa dina. Rau sota sara keitou. So na gauna, era qai vosa ga rau dua na ka kaburaki, da qai kila, io, ka, o koya, e tautauvata sara na domona. Io. E? Qo na sa na gunu yaqona kece ni tu gunu yaqona tu, qo tiko ko raici au ga Dredre. Toso tiko qo na retio. Raici au ga, raici au ga Dredre. Qo au sa tucake mai, au sa tatau, au sa gole mai na bogi. Gole tale mai o koya mai talaci au sara e gaunisala. Isa, mai kele na dua. Moce, vinaka vakalevu na lako mai. Qai loloma vei rau na nomu friend. Temesi vata na Mika. Io. Vinaka vakalevu, friend. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei rau. Right. Ena yakavi nanoa, dua sara na nodatou dau ni vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Daniel Montu. Right. Mai na Remba Circle, mai Nadera. Kedrau via gunu yaqona tale. Io. Drau via nanuma na yaqona e volitaki tu i vale. Io, qo na gunu ca. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Dua mada na sa bolo vei tou ka. Io. Sa vei gunu kece ga sa bolo. Kauta mada mai dua na sa bolo, me mai tovolea mada na tua kamu. Io. Okay, right. Au na qai tukuna i Viti raraba, ni via gunu yaqona, ni qai lai volia na yaqona vei. Sega, nanuma, ko ni tukuna i Viti raraba, tukuna na bausi. E soli tale tu ga mai Lolobu na dinau. Kevaka iko vinakata mo dinau, io, qai sauma ga na gauna ga iko qai via sauma kina. Ena veitokoni nei. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale vei kemuni na se qai sema tiko mai qo ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vodo tiko beka na basi, io, io, vodo tiko na minibus, se na taxi, o sa qai tiko i vale, ni sa suka na cakacaka ena yakavi ni siga Tusiti nikua, io, na ika12 ni siga ni vula o Maji. Moce, my friend, sa vakanuinui vinaka tu yani na nomu qai lesu ki vale ni sa suka na cakacaka. Kemuni rogoca tiko na news na yakavi nanoa. Io. Sa vakaraitaka tiko na tabana ni bula o Doctor Antonio Lalabalavu. Sa dua na ivalu levu e valuta tiko na tabacakacaka ni bula ena noda vanua ena gauna oqo. Ena kena sagai me valuti na kena tete na mate oqo na HIV AIDS ena noda vanua. Right. Sa dua na ka na iwiliwili levu. E wasei sara ga na, e tiko sara ga na iwiliwili levu. Sa qai wasei e vica na pasede vei ira na turaga e tauvi ira, e vica vei ira na marama, sa bau dewa tale ga vei ira na gone. Io. E dewa tiko mai vei ira na gone, era vakadewa ga o rau na itubutubu. Right. Ena gauna ni nodrau veiyacovi, buli kina e dua na gone, sa lai dewa tale ga vei gone. So sara ga na gone tale ga e tukuni ni dewa tale ga mai na veiyacovi. Right. Ka vaka tale ga kina na mate qo na HIV AIDS e tukuni ni dewa tale ga mai na nodra vakawati tiko vakatagane tagane, io, yalewa yalewa eso ena noda vanua, ka dewa tale tiko ga kina na iwiliwili levu. Io. Sa dua na ka rerevaki na iwiliwili levu ni lewe ni vanua i Viti sa tauvi ira tiko na gauna oqo na HIV AIDS. Na wekaqu, maroroi iko, right, me dua tiko ga. Right. Me kakua ni rua, tolu, va. Taciqu na nomu tiko. Maroroi tiko na bula. E, donu, donu, donu. Dua tale ga na tikina e vakaraitaka na minisita ni bula ena gauna oqo. E mai vakavuna vakalevu na tubu ni wiliwili qo na kena sa veiwaseitaki na icula, na dra, e. Io. Kaya mada kevaka e taura na meth o taciqu. A levu tu qori. Taura o koya na meth, io, sa tiko vei koya sa na meth sa curuma na nona dra. Kevaka au na qai yani, au vinakata tale ga meu bau vakaivotavota vaka na meth. Io, baleta sa levu. Ka ga na cakava o taciqu, o koya na taura ga dua na icula, culai koya, ko na icula, extract-taka mai na nona dra, ko ga ya qai mai culai au kina. Na high vata ga ya vaka na meth e tarai koya, ena tarai au. Na Bluetooth na yacana. Oi, sa. Io, na yacana ya na Bluetooth. Sa sau levu na waigaga ni veivakamatenitaki, na ka ra sa qai cakava. Kevaka sa tiko i Viti qori? Io, sa tiko i Viti na gauna qo. Oi. So sa put in-taka ga na kena isau. Mai mo sa cula rawa. Io. Na gauna ga cula oti kina. Io. Dreti mai na dra, vaka me dau mici lesu mai na dra, dau mici lesu mai ya, mai biu kece vei kedatou. Na mateni ga e tarai koya, tarai kedatou tale ga, ia ena ruku ni kena soli mai vei koya na dra. Kedatou sa qai mai mateni taucoko. Koya e dewa tale ga kina na mate qo na HIV AIDS. Sa qai kena yacana tu e gaunisala na qo na street name tu me caka kina, vaka vei Bluetooth. Bluetooth ya me na dra ga mai vei koya. Cula vei au se au cula tale vei koya, keitou tautauvata kece. Na math ga e toro taciqu. E curu vei taciqu na math. An example, curu vei koya umi. Sa qai extract taki mai, io, me qai curu vei iko. Sa vakatubura sara, e? Dua na ka na vakasama na ka ra cakava tu na Bluetooth. Aiwa, au mada ga qai rogoca tiko na kena veitalanoataki tiko na mataka nikua. Au dau bula sara ga. Na veika sa sega ni yaco tu i liu, sa yaco tu na gauna qo, e? Io, sa vakadua koya ko, kaya mada kevaka qai tiko vei taciqu na manumanu ni HIV AIDS. O, ni tukuni tabani levu. Ni sa extract mai na nona dra ya. Io. Sa na lako mai vei au, sa na lako vei iko, lai lako tale vei dua. Io. Ka na ko. Ia, na ka ya na yaco, keda ga na ituvatuva. Na dua na gauna qo meda vosa vinaka vei ira na watida. Io, na gauna. Vei ira na luveda. E nodra tubu cake tiko mai, ke sega, kevaka eda na sega ni qaqarauni. Io. Na ka qo ena buroro. Io. Keda dau kila tu ga na HIV AIDS na kena manumanu, e dewa ga mai vei na nodrau veiyacovi, dua na tagane kei na dua na yalewa, e? Io. Ka ia oqo, sa vakarerevaki sara ga ni sa caka tu na veicula na gauna oqo. Io, veicula. Sa sau levu tiko gona na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa sega ni rawa ni au na volia, ka ga au sa na cakava. Au taciqu ni taura ga mai, cula mai o koya, solia mai vei au na nona dra, vaka tu ga ya sa. Ia, vakacava ira na veiwatini, mera veiwatini vata na tagane, tagane, vata kei na yalewa, yalewa. E dua tale ga kina na mate. E dua tale ga. E sa dina. E tiko tale ga na iwiliwili, sa kacivaki tiko na news na yakavi nanoa. Sa dina. E tiko tale ga na iwiliwili ni veidewavi na mate qo na HIV AIDS, mai na nodrau veiyacovi vata. Dua na tagane, tagane, yalewa kei na yalewa. Sa dina, vakadobula. A vakadobula vuravura qo. Se dua na gauna, se da dau vakila tu, ni da rogoca tu na noda vanua na kena vakadomobula ni vakayagataki ni marijuana. Gauna qo, ko na ka sa da dau rogoca tu ni yaco tu mai valagi, sa yaco sara tu ga na noda vanua. Yaco sara tu ga na noda vanua. Ena gauna qo, qarauna vinaka nomu qai valedanisi, na veivanua o qai kina. Right. Baleta na icula na gauna qo sa veipasitaki sara tu ga vaya. Ni o raica tiko ni sa high tiko taciqu qo va na meth. O yau tale ga, au via high va na meth. Right. Ia au sa sega ni rawa ni volia, e sau levu. Io. Ka ga au sa na taciqu, au rawa ni cula ga mai va na. Dou sarava mada na revurevu ni kauta mai na vulavula se na meth. Au raica tu na, au sarasara tu na YouTube mai valagi mai Amerika. Io. Oi. Ko na yaloyalo qo na zombie, ko a out mai dua na gauna. Ko da raica tu ga ni ra. E sega, au sega, kila, so na yaloyalo. Iko raica mai na vica na yabaki sa oti ni o qai mai donumaka na bula ena yabaki qo, se na veigauna mai muri. O qai semata vata na ka yaco mai ya, au qai dau vakasamataka, o ira dau caka yaloyalo. So na ka era dramataka, e vakatakila sara tu ga na veika yaco mai liu. Qo, na vanua levu Amerika, da raica sara tu ga kina ko ira na Ia, zombie drugs, na flakka. E se bera tiko ni yaco mai Viti koya. Ko na zombie drugs qori taciqu. Au research taka dua na gauna, o koya na ka e kauta tani vei iko, e kauta tani vei iko na yalo ni rere. Iko si na dua na video koya taba tiko i ra ya. Iko sini rerevaka, o sa sini rerevaka e dua na ka. E cici tu mai dua na 10 wheeler, iko rawa ni cici ena gaunisala mo drau saba. Au se bera tiko ni se bau raica na drugs ya me dua e mateni kina me yaco mai Viti. Ni sa yaco mai Viti ko na mataqali drugs qori, na zombie drugs, na flakka. Io. A ka vakarerevaki. Au sa kerea ke me extract taka rawa na ka sa tiko rawa qori vei iko. Sega, au se vodo, saba, saba, saba. Turaga kei na marama, namaka ena segment ka tarava. Io. Ena qai dua tiko yani kina na noqu italanoa lasa. Qo na italanoa. Io. Ni so era dau veiwali, qai dau tilo. Right. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na vanua cava ga o sema tu mai kina, io, na mona livaliva, ena VTFM Facebook Live, ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Right. Bula vinaka, ena noda vanua, ena noda veibaravi, ena colo ni noda vanua, na noda veikoro vakaviti, na veikoro ni cakacaka, na loma ni nomuni lori, se o ni sa tekivu tu beka na nomuni soso yaqona ena yakavi vinaka nikua. Right. Sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa bula vinaka, na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina, ena mona livaliva. Ena gauna oqo, se o vakarorogo tiko beka na nomu retio, ena VTFM 92.2 FM. Right. Ni sa bula vinaka. Na noa sa mai vakayaco bose kina na dau ni veivakatavulici vou ni noda matatimi ni rakavi. O, Ose Kolinisau, bula vinaka, Oscar. Right. Vakanuinui vinaka tu yani na itavi vou sa vakataqari ena vatuvatu ni tabamuni. Right. Mo ni sa na kauta na noda matatimi. Yeah. Kei na veisotasota ni rakavi lewe vitu na noda vuravura. Vaka tale ga kina na vakavakarau tu yani ena Paris Olympics. Ka keimami nuitaka tu e Viti, io, ni na kau lesu tale mai na metali koula. Matai sara ga ni ulunivanua levu tu qo vei koya na Hong Kong Sevens. Io. Vula mai qo sa na tekivu kina, kua ni vinaka vei iko Oscar vata kei iratou na lewe ni timi. Bau tale tu ga na veitalanoa qo vata kei ira na players na noa. O rau na dau qito i liu ni matatimi ni Viti. Vata mo Ravouvou vata kei Jerry Tuwai, sa rau dina, sa lai lewa tale tu ga na veitalanoa ya. Ka nanumi tiko ni rawa ni rau na kau lesu tale mai kei na squad ni timi ni Viti na vakavakarau tiko yani kei na Hong Kong Sevens. Dua na gauna me na qai sureti mo Oscar. Me tou na mai Dredre Ga Mo Cegu vata. Me rawa ni tou veitalanoataka vata so na plan tiko, e? Plan ni cava? Mai cava ke na nomuni yaqona? So na plan ni sa na ituvatuva ni qito, e? Veisau sara tu vakalevu na draki, gauna qo vakila tu ni tau bitu na uca, nanoa, au liaca toka mai vale, o keitou veitalanoa tu na macawa siga na mataka nikua. Ia au kila ga na uca matalelevu au dau kunea e waitui. Na gauna keimami dau siwa tu kina sa dau lako mai na uca matalelevu. O, qori na uca ni waitui. I vanua mamaca e duatani na mata ni uca. Dina mada ke veitalia mada ke bi. Koya matalailai ga. Sega ni vaka na kena mai waitui e matalelevu. Na gauna nanoa. Keitou qai tu i vale sa vaqo vei ratou mai vale, ei. Na uca ni waitui sa tau. E vaka sa lako mai qo na uca ni waitui. Sa matalelevu sara ga, au qai taroga. Au na via mai tarogi kemudrau kina na wekaqu. Baleta ni drau qase cake vei au, rairai drau na kila se dua tu beka na itukuni e vakadewataki vei kemudrau. Mai, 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 mai. Drau ni kila. Se e veisau mada vakacava? Io. Se va tu ga ya o Viti Levu ena veigauna taucoko. Sega, ni kevaka sa na vakila qo, ra vakila ga iko nomu dela ni vale. Ni sa na vakila nomu dela ni vale na uca matalelevu ni waitui, kena ibalebale nomu vale sa varau luvu. Ena climate change, ena ka e koto mai na veiveisau ni draki. Raica ga na climate change qo, taciqu. O, tua. Au raica na climate change sa tu qo e cake qo. Au vakasamataka sara tu ga me ko na ka tu i cake qori. Io, a cava? Sa dua na kena iwali. Dua noqu momo mai na koro. Nomudrau momo, nomudrau momo. Io, neirau momo. Io. Koya tale ga e qai a cou tale ga na uluna. Io. E cou. Oti ya sa tosotoso tiko na gauna sa qai tukuna vei koya dua na qase ni China. Io. Na kena iwali kevaka o vinakata me kadre. Au sa kila tu na vanua le cava kena italanoa. E? Au a mada. Qo vei tu tu, o koya sega ni cou, o koya e nakita tu ga, e nakita tu ga o koya, baleta me rairai fresh tu ga. Rogoca na italanoa qo, rogoca na italanoa qo. Sa gauna sa lai oti kina vaqo sa qai tukuna vei koya, kevaka o vinakata me kadre tale na ulumu. Io. Na nona matai ni suasua kece ni mataka lailai, ko na ka buriri. Na imatai ni nomu suasua ena mataka lailai, ni o yadra ga vaqo na mataka lailai, ko na imatai sara ga ni nomu suasua. Io. Tawana vana dua na ka, se dua qai biuta ga vaqo i ligamu. Tawana. Ko na imatai ni nomu suasua, ni nomu maca mai na rua. Qai biuta vaqo i ligamu. Io. Qai o boro e ulumu qo, nomu boro e ulumu qo, oti sa qai vodo, dua na vodo basi balavu. E taciqu, ni o boro e oti ga, sisili vinaka sara ga. Io. Oti sa qai boro, qai boro na wai ni nomu suasua na mataka lailai, qai boro e ulumu. Io. Oti sa qai vodo dua na basi, mo vodo dua na trip balavu sara ga. Io. Kevaka mada ga sulu na Nadi, qai kidacala sa kona na qarati. Au a tukuna tiko ni na talanoataka dua na italanoa. Me baleta na eso na veiwali dau caka tu, kakua ni o dau tilo. Qo e rua na veiwatini. O Mere na yalewa vata kei watina na yacana o Asere. Dua na mataka lailai oti ga na katalau, a tukuna sara o Asere. Daru qai gole vata tu i veikau. Au lai tea toka ga e vica na boki tavioka. O iko mo lai taka ga mai vica na ura me kedaru ivakasigalevu. A rau veimuri sara na veiwatini qo. Aseri, tagane vata kei Mere. Rau yaco i veikau, dua na delana lailai vaqo na vanua tiko kina nodrau veitavioka. Ena delana ga ya, tei tavioka tiko kina o Aseri. Ina boto ni delana i ra vaqo tiko kina dua na uciwai lailai. E taga ura tiko kina o Mere. Kena ibalebale, kevaka na tiko mai o Aseri mai delana, na kaci sobu ga vei Mere, rogoca o Mere, se vosa o Mere vei Aseri. Ni veivolekati tu ga. Taki mai na noqu wai. Baba, ya nodra kacikaci na bui ni gone mai na koro, io, io. Sa cuva tu o Mere vana uciwai qo, na vakacucu tu na taga ura. Ono mai, me gole tale ga mai veikau, dua na cauravou, rau veitavaleni kei Mere. I loma ni wai qori? Io, vakacucu tu loma ni wai o Mere na taga ura. Ono mai o tavalena, ko lako mai na koro. Io, rau ra lako mai vei? Era lako mai uciwai. Ia, ena delana i cake. Se qai faile oti sara ga na isele o Aseri me se qai vakarau were sara ga. Sa cuva tiko na yawa. Biuta tiko ni kilo ka na lawa. Sa qai vakarau ta sara ga me were o Aseri. Sa rogoca o Aseri dua na veiwali sa caka e bati ni wai. Sa ia sara mai o koya na cauravou tavale i Mere ko lako yani. Wele, au ga meu ura, meu tagavi. Mau. Au ga na ura, meu tagavi. Cuva ga o Mere. Mere, uro. Rai ga mai o Mere, raici tavalena sara ni taubale tu i yasa ni veikau ya. Wele, uro tale ga ni kere me fea. E vei ga o Aseri? Sa rogoca tiko mai vana delana, vana veitavioka i cake o Aseri, na veitalanoa sa caka tiko. Sa tarogi tiko. Io. O, e vei ga o Aseri? A sega ni bera sara o Mere. O Aseri cava? Tiajo, a karua a sere la mai vale. A sini rogo vinaka sara tu ga sere na veitalanoa. Sa sini were, sa coba tu na isele, sa vakarogoca tu mai o koya e tini vei na veitalanoa. A vaka sara mai qo o Mere vei koya na tavale na taga. Tiaji, o a sere qori na noqu ose. A sere qori na noqu ose. Io. Sa qori mai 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 cake. Cavuta ga e rua na taba ni tavioka o a sere. Tawa na taga, sa sega tale ni qai tevaka oti na veitavioka, sa liu sara ga mai na koro. A cola mai o ose. Sa sega tale ni qai veikauwaitaki Mere o koya ni taga tu yani. Qai ga mai o koya, biu ga na taga tavioka valenikuro, coba nona isele, sisili vinaka. Mai loma ni vale, sa qai davo tu vakatobo i cu, cuva tu. Sa rogo tu ga. Tale tu, e cava? E, me vakacucu. Davo tu vakatobo i cu. Oi. Davo tu vakarosi. Davo tu vakatobo i cu. Unitaka tu na matana. Rogo tu ga ni o koya sa lesu mai o Mere. Lesu ga mai o Mere, sa mai sava vinaka sara na ura, kari na niu, vakalolo na ura. A ra koya vakasaitaki oti, e wara ni via tukuna dua na ka. Qai ga mai o Mere, tevu sara na ibe ni kana, sa taqei sara dua na bolu ura. Na bolu ura mai cake, dua na bolu mai ra. Sa qai davo vata mai Vita. Dua na velesi tavioka, na moli, na boro, kato, o Mere sa vakasigalevu. Sa ia sara yani o Mere vei Asere. I tamai Meli. O qai mai me daru mai vakasigalevu. A buta tu qori na ura. Na kemu sa tu qori matamu. Cuva tu ga na qase qo Asere. Davo cuva, cuva tu. Sa tilo tu qo ko na veiwali a rogoca mai veikau. Oi, e ti, tamai Meli, io. O tu cake mai me daru mai vakasigalevu. Dua na kakana sa rova na laga. Totolo. Tu cake me daru vakasigalevu. A vosa ga mai vakamalua vei koya Asere. Dou sa kana ura ga na tamata, keitou qai kana cona ose. Kakua ni, a na veiwali ga, kakua ni so na gauna me da dau tilo. Io, io, io. O koya na nona rogoca sara ga ko na veiwali mai wai, nona sa tukuna cake o Mere vei tavalena. Se, se, se. O Asere qori na noqu ose. A cola sara ga na ose tavioka. O cola sara ga na ose na tavioka me sa liu mai na koro. Tilo vakadua toka na veitalanoa, yacova na gauna sa vakarau kina e Amerika. Sa kacikacivi koya tiko o watina o Mere, me rau mai vakasigalevu, sa kaya o koya, dou kania na ura na tamata, keitou na ose, keitou qai kana cake. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Se bera tiko ni keitou tekivu mai qo, dua na taro levu e taroga o taciqu. Io. E tukuna o koya. Awa. Awa, o qase mai na koro ya, koya mai, koya o neirau momo. Na gauna e soli mai kina, o koya ni a cau na uluna, koya qai tukuna vei koya o turaga, lako ni vaqo, saga toka o koya vakabena so na vanua me. A qai tukuna gona vei koya o qase i Jaina, na ka me cakava, nona matai ni suasua kece na veimataqali, me bena e uluna. A qai nanuma o koya de veiwali, tukuna o koya, no, I'm telling you the truth. Qai bena. Na gauna bena kina, na gauna bena oti kina, e raica o koya ni sa vaka me sa buroro mai na dra ni ulu, sa tubu tale mai. Me yacova na gauna qo, sa full set tale tu na dra ni ulu. A dreads tu. Sa ka levu tale tu na dra ni ulu. Dina sara ga o koya, au a tarogi momo tale ga noqu a gole yani koronivuli. Sa i momo, au nanuma ga de iko sa cau. Qai tubu tale vakacava na ulu, qai tukuna o koya na italanoa ni a taroga dua na nona friend kai China. Nona friend kai China qai tukuna vei koya na mataka lailai, na gauna ga o yadra kina na moce, na imatai sara ga ni nomu suasua. Mo suasua kina na mataka lailai, koya o soqona me vaqo ligamu qai boro e ulumu. A vaqo momo. Vosota ga, vosota. Mo boro e ulumu, oti ya mo qai vodo dua na vodo balavu, dua na basi, mo gole sobu e yasayasa vakara, e? Mo tu sa toda vuni ni yaqona ra biri kina na marama. Qai caka na bilo balu. E tubu sara, e tubu sara ga na dra ni ulu ni rau momo qo. Dina sara, e dua na iwali vinaka vei keda na cauravou, kevaka o vakila ni sa tekivu me sa cara qase sa, e dua na kena iwali vinaka. Ia me nomu ga, me kua tale ni dua. Kevaka ni dua tale ni dua. Me nomu suasua ga iko. Ia, na nomu suasua. Au nanuma mo lai dua tale na suasua tale ni dua. O cei o qori baci nanuma tiko. Ia, vanuinui vinaka tu ena yakavi vinaka nikua vei kemudou na veiwekani vica na koronivuli. Ra sa vakayacora oti na nodra interhouse. Ena mua ni macawa sa oti. Kakavaki tiko yani na macawa oqo MGM. Eratou na interhouse tiko na siga Lotulevu qo. Vanua e cadra mai kina na goneyalewa daucici ni MGM koya tara na Blue Ribbon ena yabaki sa oti. O cei na yacana? Marama naita. Roba na Kadavu. Ia. Ai, o cei na yacana? Ia sa vakanuinui vinaka tu vei ira na veikoronivuli, era sa cakava na nodra qito ni interhouse. Right. Ni oti tale ga ya, era sa na raica tiko so na gone na event cava e dodonu mera na cici kina, se ra vakaitavi kina. Sa ra digitaka sara tiko yani na nodra timi ni veikoronivuli me vakaitavi ena zone. Right. Oti ga na zone, sa ladeva sara yani na qito levu ni Coca-Cola Games. Na gauna mada ga qo ratou na qasenivuli ni athletics i koronivuli, ratou sa rawa ni raica rawa tiko na gone qo, iko, boy, iko rawa ni rawata mai dua na koula vei kedatou ena 200 meters. Iko taciqu, kevaka na vakaitavi iko na rawa ni via vakaitavi na relay na 4x2. 4x2 qo na. Na sega ni guilecavi ira na veikoronivuli, na taudaku ni veikoro levu. Na veiyatu yanuyanu mai Vanua Levu, mai na yatu Lau, vata la kina mai Koro, na yatu Lomaiviti, mai Kadavu, vakabula tu yani vei kemuni na qasenivuli. Vakavinavinakataki vakalevu ena vuku ni talent vinaka eratou mai showcase-taka tu ira na noda, ena luveda ena qito levu ni Coca-Cola Games. Vaka ni vinaka tale tu ga, caravi tale tu ga o league vei ira na gone. Io, na luveda, e vakayacori tu na Saint Marcellin Primary School. Alright. E dau qaravi tu na veivakarauwai. Totoka, era na cauravou, era tale ga na gone yalewa, gonevuli. Era vakaitavi tale tu na, io, na qito tale ga na mua ni macawa oqo. Na matatimi ni Chiefs vata kei na matatimi ni Drua. Right. Qito kaukaua sara. Na vakayacori mai Hamilton, e? Au nanuma sara ga de na druka na matatimi ni, de na qaqa na matatimi ni Chiefs. Dua na qito kaukaua ca vakayacora timi ni Reds, macawa sa oti vei iratou, vu ni ratou mai druka kina. Au vaqo, qo dua na qito vinaka me namaka o Drua. Io, au dau diva tu, io, so na mata, so na timi kaukaua. Io. Ko ra kaukaua ratou na veivanua oqori, me ra lako mai. Me ra vakaisota ena noda vanua vata kei na matatimi ni Drua. Drua! Ni sa yaco mai na nodatou soso, e duatani sara ga. Tamata ni tamata tiko vei ira na, o ira mada ga na timi ni, na timi ni Drua sa bau vakadruka oti mada na Chiefs. Se bera vakadua. Super Rugby, se bera. Se bera vakadua. E vakadruka veitaravi ga qo na Crusaders. Dua na yabaki sa oti, dua na yabaki qo. Vakadruka o koya na matatimi ni Hurricanes mai na New Zealand. Se bera tale ni dua vei iratou e vakadruka. O Reds ga mai vakadruka qo i Viti. Ko na vakadruka na macawa? Moana Rebels. Force. Ia, macawa, macawa na vakadruka. Bet. Na macawa sa oti, keirau qai sega me, va. E, na va. Au sa qai nanuma qo na nona, na bet. Macawa sa oti. Kaya o koya, vakacava, daru bet. Io. Bet cava? Tukuna o koya, au na wini na noqu timi, na, o koya na tukuna o koya na nona timi na Crusaders. Io. Au vaqo, qo ni sota qo vata kei na Drua, iko cheer-taka na Crusaders, tukuna o koya, io. Iko qai mai na malumalumu, mai malumalumu. Sa lai cava na qito na macawa sa, io, au na prediction au a tukuna vei koya na macawa sa oti. Na prediction au a tukuna vei koya taciqu na macawa sa oti. Ena wini na Drua. Mai tua! Mai. Vaka qo o koya, e vica na kai? 20 na Drua, 15 na timi ni. Voleka! Voleka sara. Voleka sara. Koya message sara ga ni au tu me lotaka na siga sa cari ma. E voleka sara ni dua. Matai ni soso ni mataka lailai. E vaka me daru a bet. Io, a solia vei iko na nomu donu. Ia sa vakanuinui vinaka tu vei iratou na timi ni Drua. Io. Ena qito ena macawa oqo, dau vakaukauwa sara, se bera tiko ni se bau dua na gauna ena Super Rugby. Right. O Drua me vakadruka na timi ni Chiefs. Keimami sa vakanuinui kece tu na noda lewe ni vanua oqo e Viti, keimami sa tokoni kemudou. Io. Ni rawa ni na laki davo na timi ni Chiefs. Right. Mai Hamilton ena macawa oqo. Ko sa gole mai na tukutuku, vei keitou na gole na lai veiqaravi Lautoka na macawa sa oti. Macawa oqo me keitou na gole i Hamilton. Macawa dou lai cakava? Keitou lai veiqaravi tale. Cava lai caka kea, Vilnius. Cava, dou na ka vakasamataka tiko qase qori? E yali tale, e yali tale vakasauri, e yali, e yali. E cava? E yali tale na ka vakasamataka tiko. Io, mi ni mataka lailai. Mi ni mataka lailai. Na vakabula tale tu ga vei ira na luveda mai Bolatagane, levu sara tu na kena veitalanoa na gauna oqo, era lai recruit tiko so na wekada, na luveda, era na noda lewe ni vuvale. Right. Era gole tu na vu ni veiqaravi ena British Army. Ra lai recruit na Salvation Army. Alo. British Army, vakanuinui vinaka vei ira kece sara na luveda, na tacida, era sa lako yani qori na vu ni vei recruit. Vakabibi tale tu ga, congratulations to ko na, ko gone vei Elia. Right. Sa curu tale ga o koya, vakanuinui vinaka gane. Ena vu ni veitokani se Petero, Petero. Kei Junior Success. Right. Kei sara na luve i Viti era veiqaravi tu mai Bolatagane, so sa lewe ni vanua tudei. Vakanuinui vinaka na Viti FM 92.2 FM. Vakacava mada i James kevaka me ratou qiri mai qo mo sa na gole yani mataka? Na noqu ituvatuva sara tu ga qo, ni na oti ga na beka qo. Io. Sa noqu ituvatuva qo, sega, sega ni via tukuna, lakolako e dua e kesitaki au. Se tu rawa qori vei iko na beka, se rawa ni o vuka, mo vuka i vei? Au, keirau qai veitalanoa tiko vata kei dua na turaga ni ovisa vakacegu na bogi. Au tukuna tiko vei koya ni kila o taciqu o Demesi. O koya na nona oti mai na vuli na secondary school, o koya dua na vanua via cakacaka kina qai via ovisa. Vaka sara qo turaga ni ovisa, qai cava e leqa? Sega, qai ratou tukuna vei koya, ratou na interview tiko koya, iko boy sa na lutu. Baleta na kemu balavu, na kemu balavu e sega ni rauta na required height mo rawa ni ovisa kina. Tukuna o koya sobo, o koya ke me tukuna ga ni dau qito. Io. Sega ni kila tiko ratou na caka recruit, no iko dau dau. E, au sa vaka sara ga qo, kevaka me dua tu vei ira na sa on tu ya. Keimami via veibo, via wrestling. Au sa vaka qo sara ga mai meu curu ga. Nikua davo ko na taka levu ya. E, tukuna o ratou na, ko turaga ni ovisa vakacegu ga, iko mo tukuna e ka ni tukutuku ni iko dau qito. Me rawa ni o curu kina baleta, Veitalia kevaka o tamata lekaleka toka vaqori, e rawa ga ni o curu. Sega, i Mike, na leqa e laurai vei koya ni siga, e baleta ni leka, kena karua ni e vicalati na kena balavu, e sa rui lekaleka, io sa rui bibi. Yabaki bibi. Iko mo tukuna vei iratou, au na rakavi, au dau dara o yau. Io. Dara cava, dara tau lavo. Au sa tu vaya na siga ya, sa keitou sa veitalanoa, sa vaqo vei iratou na noqu squad, e. Au sa bau vinakata, baleta noqu tubu cake, au vinakata sara ga meu job ena force. Ovisa, mataivalu se cava ga, fire. Au vinakata meu job na force, baleta au dau taleitaka au na veivuke, meu vuke, sa vaka, okay, sa vaqo. A, o tu vaya na Kuiniwai. Sa dua sa ciri mo qai qalo muria. Mo livu tu ka mai. O, sega, qo sa bad example. Au dau taleitaka meu veivuke vaya. Bad example. Me dua na gauna meu taba tu vaqo na veva. Hero! Dams! Hero e, nomu sa lutu sobu i wai ya, qeri kiko na vatu. Plasta, rua ga rau mai sulu vulavula taucoko. Io. Dua ga mai na iVola Tabu, Lasarusa. Io. Kena ikarua qo, Demesi. Demesi Kumar. Io. E dua na leqa vei Demesi. E lekaleka, qai vakarautaki na kena bibi, sa rui bibi vale. Ena vu ni nona sili curu. A cava vata dudu musuta. Io, mo sara via, e cava rau tale na curu qo? Sega, sega, sa tukuna ko baleta ga na, o vaqo, i turaga ni vesu vakacegu. A, o vaqo, i O taciqu e rawa ni se curu tu na ko, ena yabaki ni bula ga sa na dredre. Kevaka me se dua ni yabaki cava? Au sa qai 29. Io, o, sa sega. A, 29 qori, qori sa levu na bo sa tiko. Turaga kei na marama, sa lako mai kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Kalou ca sara iko taka tu na ka kevaka me. Ko na turaga, au se kila, au se kila turaga ni ovisa. Kua, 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 kua. Qai tauri lilaka na new recruit vei keda qori. Tu na ka se kila. Qo kevaka e curu qo. Io. Sega ni dua e na kevaka na kemi on kina. Sega ni dua na curu. Na levu ni vakosakosa, na vakalasalasa na kena. Iko se kila tu ga qo na turaga ni ovisa. Au se kila tu ga qo na matana, ko na turaga ni ovisa, a na tauvasu. A, biuti au me tu na ka, go, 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 go here, go here. You short. Sa vakaraici koya cake, nomu de veiwali. Oti au sa tarogi koya, se bera tale mai koya turaga ni Viti dabe tu yasana. O iko leka. Qai cavuta mai na vosa qo, o iko leka. Kila au lomani au sara ga. E, ni leka ya, na ka kece e leka. Sega ni vaka. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Mika Qalobula. Turaga ni ovisa, au sa vosoti iko. Dara ga me sema tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni Samoa. Ni vacei.